gille shìos an rathad an sin, sna 50s a-nis. Nuair a thig e fhèin 's a bheathaichean, 's e Beurla a th' aca, ach Gàidhlig gu leòr aige. Tha barrachd a' bruidhinn Beurla, fada barrachd na tha a' bruidhinn Gàidhlig. A bheil mi a' creidsinn an sin? Ò, tha pròiseact a h-uile duine a' bruidhinn Gàidhlig. Cànan aig na pàrantan, na h-ìghnear, agus tha sinn dìreach, tha mi pròiseil airson gu bheil aca. Chì mi feadhainn òga an sin, tha mi cinnteach, tha iad a' bruidhinn Beurla. Nuair a bha mi fhìn san sgoil, cha robh duine sam bith a' bruidhinn Gàidhlig anns an sgoil, agus an rud a bha caran neònach mu dheidhinn, 's e gun robh a' chànan gu math làidir taobh a-staigh a' choimhearsnachd, is mar sin, anns an dachaigh agam fhèin, bha sinn a' bruidhinn Gàidhlig. Ach nuair a bha sinn a' dol dhan an sgoil, cha robh sinn idir a' faighinn cothrom a bhith a' bruidhinn Gàidhlig aig an àm sin. Mar sin, 's e lag mòr a bh' ann. Cha robh e caran cool, mar a chanadh tu, a bhith a' bruidhinn Gàidhlig. Bha a h-uile duine a' smaoineachadh gun robh Gàidhlig seann-fhasanta, cha robh mòran daoine a' cur feum air, 's e dìreach na seann daoine agus daoine a-mach à dùthaich a bha a' cur feum air. Ach a-nis tha an saoghal air a thionndaidh, agus mar a thàinig daoine mar Runrig a-staigh, rinn e mòran feum dhan a' Ghàidhlig, agus rinn e, mar a chanadh tu, fada nas cool son an fheadhainn òga. Ach dìreach a thaobh ciùil, fhad 's gun robh, nuair a thòisich sinn a' cluich leis a' chòmhlan-ciùil Runrig, bha sinn ag iarraidh gum bi cinnteach gun robh cothrom againn a bhith a' sgrìobhadh òrain ùra agus a' cluich ciùil leis a' chànan Gàidhlig cuideachd. Mar sin, bha e cudromach dhòmhsa gun robh Gàidhlig agam. Sin a th' ann, 's e, tha a' chànan pàirt mòr dhen a' chultar, cultar agad cuideachd, na dualchais agad agus na h-eachdraidh agad. Is mar sin, tha mi a' faireachdainn fortanach gu bheil e agam. Ma tha Gàidhlig aig duine sam bith, 's e Gàidhlig a bhruidhneas tu. Agus leis sin, sin mar a tha e a' tachairt dhòmhsa. An dòigh, an aon dòigh tha e a' tighinn air adhart agus an dòigh eile tha e a' dol air ais beagan. 'S e uabhasach doirbh a chantainn ciamar a bhios e anns na bliadhnaichean ri tighinn. Tha e doirbh ri ràdh nuair a tha thu a' coimhead dìreach mun cuairt an t-saoghail mhòir, tha diofar chànain ann an cunnart agus chanainn-sa gu bheil Gàidhlig fhathast ann an cunnart, agus feumaidh sinn a bhith a' dèanamh an obair cheart airson a bhith cinnteach gu bheil a' chànan seo air a bhith dìreach sàbhailte. Tha barrachd a' bruidhinn Beurla, fada barrachd na tha a' bruidhinn Gàidhlig. Uabhasach fhèin cudromach gu bheil cothrom aig a h-uile duine a bhith a' cleachdadh Gàidhlig.